agent Andri. Agent Sten. Nii, oota, ma olen, sina saad seekord valida kõike. Kõike saan valida või? Kõike saab valida. Näite, mis oota, alguspunktid meil on. Sellist asjad. No, director's commentary võibolla ei ole kõige mõistlikum, aga see on põhimõtteliselt sama, mis pastab. Okei. Okay. Kus meil aga? Project bartender. Projection bar va. Project, jah, bar. See, tavai. Yes, mulle meeldib see lilla kott. Siia mida paneme? Näitme relvi. Roosa relv, palun. Ruudruubi. Paneme ruudruubi. Gear 1. The big one. Meil on siin muid asja ka, et seda Explosive Poison Distractions tool. Kas see muhpin on kõva või? Ei ole. Okei, okay. Chinese briefcase või? Oota nüüd. No vali sealt ülevalt niimoodi üks ja siis näita saab... toolsid alt midagi. Tools on oi, sellised asjad. Ninja see. Shuriken või? Jah. Shuriken, nii. Ja siis meil on veel kaks slotti. Okei. Siia saab panna ka veel samadest asjadest. Näita mul explosiveseid. Explosives. Siin on oi blin kui palju. See kurat. Remote explosives, devil rubber duck sobib ja smuggled item on ka veel olemas. Aha. Vali üks koht ja siis me vaatame, mida me saame sinna panna. Basement toilet ja see on väike siis ühesõnaga. Mis mingid väikse asja siis, jah? Jah, kõik, mis seal taaskord ülemise riba peal on. Näite miilid, meelet. Mele on meil selline. Viiul. Viiul või? Jah. No võtame viiuli siis. Võtame siis nüüd kõik ära kasutada mingil maal. Ja no lähme siis. See on Berliin, kui sa veel aru ei saanud. Milline nendest klubidest? Mingi suur maa-alune, mingi endine tehas või midagi siukest. Berliinis kõik kõige lahedamad klubid ala Bergheim ja siuksed kohad on endised tehased. No siis ta on üks nendest, siis okay. Ma ei tea. Okei, okay. Stop blending in, sa ei vaata siia väga hea. Meil on siin 10 sihtmärki tegelikult, nagu okay. Sa näed, aga me peame neist maha võtma ainult 5. Okei. Okay. Siis ülejäänud mõtlevad, et okei, okay, ma vist ikka ei vahi siin rohkem edasi. Siin meil ole midagi teha. Lähme siit. Vaatame see nüüd on Hitman 3 level. See on Hitman 3 level ja ma ütleks, et see on Hitman 3 parim level ja isegi kogu triloogia parim level äkki. Okei. Okay. Kas siit peegeldub sinu armastus Berliini klubikultuuri vastu? Jaa, minu vankumatu armastus. Ma tahaks mingit paremat kostüümi, mis aitaks mul natukene hõlpsamalt ringlikuda. Ei, no seda kindlasti jah. Aga alles mõtlen, kus mul oleks kõige mõistlikum minna esialgu. Okei, okay, lähme siit kaudu. Lähme üritame kellegi üles leida, kes võiks olla meie sihtmärk. Oi, siin on üks tüüp, kes naudib seda reivi. Tal on hästi laiad õlad. Ta on väga teemas. Ja hästi, hästi vähe pükse. Ja väga higine. Aga no sellises kontekstis tõenäoliselt on raske mitte higine olla. Tühi tundub see klubi Berliini ööklubi kohta. Stop. Me läheme alla. Me läheme siis... Minu mäletamist mööda need Berliini ööklubide vähemalt järjekorrad olid küll ikka tunduvalt rahparohkamad. Oi, sorry, ma ei tahagi sisse tulla. Aga ei, see oli ka vale koht. Nii. Lähme siis siit kaudu. Loodame, et keegi vastu ei tule nii kaua. Sest siin need tüübid ikka liiguvad ringi. Seal on see üks näiteks, jah. Siin minu arust siin ikka rahvast leidub küll. No, laua ees natuke on, jah. Okei, okay, niimoodi vaadates on, jah. Lihtsalt kõik tantsivad. Yeah, boy! Hea beat! Pane tümmi juurde! Mis tahad teiega moshima hakata, jah? Moshpiti. Kas soovi lugu ka saab? See Koit Toome valge tööd, palun. Pane too quick starti. See on uus vaadata, kuidas nagu tüüpidel see tantsuliigutus luubib. Vaata, kui sa kõik tegid niimoodi. Nii.
seal on üks agentidest. See põhimõtteliselt selle leveli kontseptsioon on see, et ICA, ehk siis see agentuur, kus mina olen olnud kõik need aastad, kõik need mängud, jahib mind ja need on ICA agentid. Okei. Okay. Aga miks agentuur siin jahib? Põhjused. Okei. Okay. Olgu. Okay. Mm-hmm. Jaa, kõik on siin. Kõik on siin, Montgomery. Palun, tee nüüd naaksu ja siis me saame minna. Minema lõpuks ometi. Saame hakata lõpuks ometi tööd tegema. Aga ma lihtsalt lähen möödis. Montgomery! Fuck! Ma ei pärast seda tähele. Oli seal, jaa, see oli üks siit märkidest. Okei. Okay. Peaaegu oleks mind avastanud. God damn. Nii. Nüüd me oleme jõudmas õigesse kohta enam vähem. Siin on üks tüüpidest. Okei. Okay. Davenport. Tema on agentuuri roheline. Mm. Ta on suht värske mees. Tähendab, et teda peaks olema lihtne kõrvaldada, jah? Teda peaks olema lihtne kõrvaldada, jah. Kui ta ainult ei vahiks siin nagu poole toobine. Mm. Kust me saaksime? Lähme sealt. Lähme sealt kaudu praegu. Kuhu sa praegu minna soovid üldse? Ma tahan minna... Kas ma olen küll staff, jah? Väga hea. Ma tahan minna siia. Hops. Mul ei ole seda. Õige, never mind. Siis läheme siia. Siin on mingi bikerite urgas. No, tee nüüd see lahti, jumal, joo. Kuhu sa lähed? Kuhu sina lähed? Sa tuled siia poole. Miks see loop niimoodi katki on? Tähendab, ei ole katki. Miks ma lihtsalt jõudsin sellisel hetkel? Ühesõnaga, Saksa klubikultuuri asukoht jagab ruume Saksamaa põrgu inglitega, jah? Mhm. Okei. Okay. Ops! Nii. Loisid relva vähemalt hästi kaasa. Jaa, see oli praegu väga õnnestunud. See oli väga hea, et tuli kaasa. Nii. Võtame sinu kostüümi. Võtame su relva, võtame su jubina. Nii, et me saaks kõik asjad kasutatud. Kus on shuriken? Okei. Close up shuriken. Natuke cheatimine, aga selles mõttes, et ma ei täpsustanud, kuidas sa kasutama pead. Loventalil on natukene tegemist, ta ei saa tulla. See oli ka üks agentidest. See oli üks agentidest, jah. Okay. Siin majas on õnneks nüüd kolm tükkisega, see on siuke easy breezy. Sina näed mind läbi, jah. Okei. Okay. Kus mu haamer oli? Tu siia. Punk. Boy. Stop. Nii, kus on meie... Okei, viskame siis sinu siin näiteks. Oota, ära mine! Ta tagasi! Fuck! Natuke ei tiileks, jah. Mhm. Näe, proovime järgmise ringiga. Ma avastasin ju vahepeal selle, et ma ei ole kasutanud ühte olulist osa mängust. Või endale kasuliku vähemalt. Tule siia. Tule. Tule. Kas sa nüüd näitad, mis see oluline osa on? Ei, vaata sinna kaardi kõrvale ja vaata need kaks rohelist püstolit listi. Ja. Need põhimõtteliselt näitavad, kas mul on võimalik Silent Assassinit saada või mitte. Okei. Okay. Ja nägid selleks punaseks. Hea vend, sa ei võinud olla natuke enegi sinna poole. No hea, kõne küll. Kes siis praegu nägi? Ta oli lihtsalt viltu. Ja siis ta otsustas, et oi, ma tegelikult ikka näen siin natukene. Tanks mees. See on üks ohvritest. Sinu me võime siis tirida kuskile õue. Nonni. Nonni. Päriselt või? Tuleme arsti tagasi. Tuleme sinu juurde tagasi. Nii, kus meil on see? Siin on meil üks väike sniper. Kas me saame sellega teha asju? Seal on üks ohvritest. Mm-hmm.
enam ei ole ? Enam ei ole . Tähendab , oli üks ohvritest , kes see kuulis mind ? aa , okei . oota , kas sa tuled sealt ülesse või ? Siis me võime ju teha sinuga niimoodi . oota , nii , tule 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 . väga hea . see oleks nagu mõeldud olnud niimoodi . nojah , ise ta tuli sinna , see oli ta enda süü , see oli tema enda põhjustatud . nii , üritame teha Silent Assassin'i trikki niimoodi , et me ei saa seda rentikut nii või naa . Kas me saame nüüd , kas ma jätsin enda kuradi selle sinna ? pastakat sai võtnud ülesse , jah . nojah , siis ma saan sellega äkki ka , nii . kas sa kuulsid seda , kuulsid ? Nii , väga hea . Lahedad kiired prillid . noh , tõsi . Nice . oi , plinn . nii , meil on kasutamata püstol . Ruudruubi . Lähme siis teeme sellega ära . sul juba neli maha võtnud , aga eriti kiiresti . see on tegelikult hästi lihtne level . või noh , selles mõttes , et viite saada . okei . kui sa põhimõtteliselt minu strateegia on see , et ma tulen nagu , tulen sealtpoolt , on ju . siis see tüüp on esimene , kes sealt tuleb , siis see maja . ja siis lõpus ongi see vend , vaata , kes seal õhku lendas . see on nagu sihuke lebo ots . oo , mis sa nägid seal ? mis sa nägid ? tule siia . kuule , okei , tegelikult tule siiapoole ja . siis on mul on lihtsam ära minna siit . talle saab muidu selle junni pähe kukutada . ja selle junni sa , tule nüüd siia . kas sa siin kavatsed nüüd roosa relvaga maha võtta ? jaa , ruubiga . okei . Thims . Bailed . tegelikult me saame veel sihtmärke maha võtta , kui me tahame . okei . kohe jõuame sinna vast . nii . mine sinnapoole . mine vaata sinnapoole lihtsalt . mine vaata sinnapoole , mis toimub . nii , kus on Ruudruubi ? oo , oo mees . jaa . oi . veel üks vä , mis asja , seda ma küll ei tea . Kus on meie ? nii , oi , teie , teid mul ei ole vaja . kas need ülejäänud agendid tulevad siis nüüd otsima sind sinna vä ? ülejäänud agendid põgenevad . okei . ja siis nad põgenevad siitkaudu üldjuhul või noh , hästi paljud neist . tahan näha , kas me saame lihtsalt nagu huumori mõttes mõne veel maha võtta . mis te siin üritate ? kas te lähete sinna lihtsalt ? otsivad sind sealt . okei , tüüp kadus sinna . aga siis ma ei tea . kuradi , otsi seda . nii . kas see tüüp lihtsalt mõtles , et . ta jääb igaks juhuks sinna . ju siis ei olnud , oot , nii . nii . Reloadi . Vau . see oli küll päris hea hüpe . Fuck . kas meil on Ruudruubis on veel midagi ? nii . no jah . Driving the point home . kas tahab veel keegi osa saada sellest , mis sinust aset leidis ? see vist jooksis sinna . nojah . ei no selles mõttes , et minu töö on siin tehtud . see oli edukas , see on tühi . ei olnud , see oli vist , ma võtsin vahepeal kuradi kuule kaasa . kui keegi teine ei taha rohkem minuga vestelda . oota .
Kas sa oled... Ei, see on lihtsalt... Ei, see on vist suvakas vend, jah. Proovime igaks juks. Kas te ei näinud sind? Ma ei tea, relv, club security lihtsalt ja... Näh, siis. Ei, no aga see on su enda süü, et sa siin olid. Aga siis hakkame vaikselt kodupoole minema. Vist võib öelda, et missioon edukalt täidetud ei isegi natuke peale, jah. Ma unustasin selle kaasavõetud asja ära kasutada. Millise kaasavõetud asja? See, mis me sinna peldikusse jätsime. Okei. Sa mõtled, et selle... Ega teemapardi kasutasime ära, jah? Viiul oli see. Ah, viiul ja õigus. Õigus, no jah, siis teha, järgmine kord. Never mind. Me teeme ära selle. Okei, mis sa tood viiuli siia, väh? Jah. Selle tüübi. Sina mees. Kas sulle meeldib klassikaline muusika? Kas sa sooviks minuga rääkida Arvo Pärdist? Kas sa tead, mis on Stradivarius? Tere. See on teile. Väike kingitus. Vaadates kogu seda mängupilti, siis mul tegelikult ikka tunnen väga Berliinis puudust. Nii. Alumise koruse pildik vist. Kas ma näen maiselt pildi pealt õigesti? Tundub küll. Natukene on matkamist. Nii. Aga õnneks keegi meid ära enam ei tunne. Sest kõik on nihhi tõmmanud. Ja või surnud. See ikka tantsib, jah. Ikka tantsib, jah. Ah, fuck, see oli veel korus allpool. Jeesus Kristus. Ei, oot, see on siin mul. Ma kogu aeg eksin. Oi. Ai, okei, oot, me saame siit möödlist. Lepalt. Ta ei tahtnud, et sa WCS-e läheksid. Selle tüübi, käes sa paini ei tusta. Okei, kuidas need siin mängus näevad välja? Oota, järgmises. Suke suur brick of cocaine. Nii! Aga sa saad seda ära kasutada? Sa saad visata inimesi selle. Okei, mõtlesin, et saad nagu ennast ise pilve tõmmata. Ja siis sa saad selle ventikasse visata ja siis üks tüüp on pilves peale seda. Okei. Üks sihtmärkidest. Kõlab hästi. Tule eest ära! Piiul käes jooksid klubis ringi. Teil on vaja harida ennast. Kuulad siukest rämpsu muusikut. Meloodia ju puudub täielikult. Mees, kas sa tead, kes on Mozart? Tere. Nii. Kõik ootavad peole, jah. Kus see tüüp oli? Tõsi. Fuck, see oli see tüüp. Kuret. Oota. Ma tean küll, kus sa lähed. Mii julgelt. Kõni julgelt. See on see viimane jalutuskäik. See need klubikülastajad näevad ka siuksed väga klassikalised Berliini klubikülastajad välja. See on päris korralik, populaarne koht, ma vaatan. Club Höll. Näe, seal on ka käinud keegi agent 47 laadne seal ääre peal kõndimas. No. Üldse pane tähe, et sa siin kõrval niimoodi chillid. Sutrit verboten. Kõle mees. Tu siia. Mina vaata, mis see on. Sina ei kuul seda, või? Sa tahad öelda, et sina ei kuul seda, või? Ja sa saad mingi tšiki sinna lihtsalt. Kulge kutid. Ma arvan, et niimoodi me seda asja ei jäta. Türuk läheb vaatama üksinda, jah? See on väga, väga turvaline. Oota, ma panen selle ära. Ma hakka sind lööma. Hästi vaikselt, rahulikult.
sa ei pea nägema seda, mis nüüd hakkab aset leidma. Oota. Oota. Mis siin see nüüd otsib siin teha? Nii. Ok, tehtud. Nii, ja sina. Sina. Kes sa saadad oma tütarlaps asju vaatama ja ise tulla. Tüsi. Teie kaks. Paras paar. Nice. Olgu see teile õpetuseks. Need vennad siin, ai no kuredi, näh, inimest lendasid õhku, aga ma ikka tahaks kluppi ka minna. Tahaks pilti ka teha ikka. Ja nüüd läheme nagu kuredi biker kunagi. Kets käis all ringi veits. Kruuse lendab kahte lehte. Natuke nalja ka siin lõppu. Selline oli Berliin. Ja mis sa arvad, mitu tähte? Kaks. Üks. Siin ei olnud mitte midagi uut saada meil. Kaks, nägid. Aitäh. Yeah, boy. Not the worst. Loodame, et järgmine läheb paremini. Jah, saab ainult paremaks minna. Näeme järgmine video. Tšau. Tšau.